مع الأول نسيوها بالفرنسي. C'est ça. 2 plus 2 en fait font 4. Très bien. Qui veut essayer 3 plus 3? 3 plus 3, sans rire. Je te demande pardon. On est dans quel genre d'école en fait? Dans le genre d'école où les élèves ne parlent pas sans permission, d'accord? Mais tout le monde sait que ça fait 6. Personne dans cette classe ne prend la parole sans y avoir été invité. D'accord? Est-ce que tout le monde s'en souvient? Oui, madame. Bien. Marie, tu veux bien te lever? Lève-toi. Hop, hop. Comme tu es très en avance, ces questions sont pour toi. Combien font 9 plus 8? Ça fait 17. Oui, c'est ça. Très bien. Combien font 15 plus 17? 32. Oui, c'est exact. Bon, maintenant, combien font 57 plus 135? 192. Oui. Saurais-tu me dire combien font, disons, 135 multiplié par 57? Très bien. Qui peut me dire combien font 7695. La racine carrée est 87,7 et quelques poussières. ودوك نروحوا للنسخة الجزائرية. هذه هي 2 زائد 2 يعطونا 4. يعطيكم الصحة. دوكا شكون حاب يسيي 3 زائد 3؟ 3 زائد 3 تمسخري بينا. سمحي لي واش قلتي؟ وين رانا هنا؟ واش هاد المسيد يرحم بابك؟ حنا وين التلاميذ ما يهدروش بلا ما نعطيلهم الإذن، فهمتي؟ بصح كاع على بالهم بليك يساوي 6. انا ما على باليش. شوفي حتى واحد في هاد الكلاصة ما يهدر بلا ما نعطيلو الإذن. فهمتوا تلاميذ؟ ما تنساوش. نعم. بون ماريا تقدري تنوضي؟ ايا نوضي. اوب اب. بيسك انتيا مخك شويه هرب عليهم، ما راح نسقسيك هاد الاسئله. شحال يساوي 8 زائد 9؟ يساوي 17. اه صح، برافو. شحال تساوي 15 زائد 17؟ 32. اه صحيح. بون دوكا شحال تساوي 57 زائد 135؟ 192. صح. تقدري تقولي لي شحال يديروا نقولوا 135 في 57؟ مليح. شكون يقدر يقول لي شحال يديروا 7695. الجذر التربيعي تاعها هو 87.7 وشوية أرقام.